Well, tá seachtain go leith agus a bheachtas agus tá idir gá díosbuirt an ceann mór a bhí arsúil ihe deúin agus an déanaar ceanirí páirteachán agus an ceann beg ceann is cinnaí beidir ó híh tunnachar ar iar-aire phobal demáirt se hagan idir Mary Lou McDonald, Micheál Martin agus Simon Harris. Ach idir an dá líon tá pobalbhreith eile díreach fáil sé ag TG Cahar ceannar inniu an náil cheantar a gún an gáil agus go leor ábhar simúla le pléagan ar sin agus imimehananta tá áthar marrán bhfuil trúr a bhfuil Tuairimí spéisiúlacha agus ólacha acu ar na cuasaí seo an t-iriseoir neamhspleách an t-iriseoir Áine Ní Bhreisleáin an iar-aire agus stáit agus an t-iriseoir Dála Dinny McGinley agus an tráchtaire polaitíochta Áine Ní Chiaráin. Tás am muid leis na figurí, agus cumhnaí agus muid breannar na figurí seo gur bhfuil cethar a seasamh as a gcuigar a támar heachtaí Dála san oltáchan déarnach i fiche sin Pierce Doherty, Pádraig McLaughlin ó bhirtu hin féin an Charlie McConlough go dhéana fáil agus Thomas Pringle an neamhspleách Joe McEwen Fine Gael ní sé seasamh an báta seo. Mar sin, insa pobalbhreith seo a rinne TG Cahar agus tuaim in a sonraí faoin gceistechan agus mar sin de ag an deara ach mar atá de réir na bhreagraí ag daoine ar cheisna Gordon Tarvey. Bhí Pierce Doherty an tosaí agus fé dó faoin géad an dós aige. Pat a cóp ó Galachor, a 30 faoin géad, Charlie McConlough ó dhéana fáil cosú le pat a cóp ó Galachor, a 2 faoin géad, Pádraig McLaughlin ó hin féin a 11 faoin géad, Thomas Pringle ó neamhspleách a 11 faoin géad, Thomas Ward ón Barty cuairteamh céad faoin géad cuairteamh ar an damáiste na Maicar nói, Thomas Ward a 6 faoin géad, John McNulty ó Fine Gael a 6 faoin géad, Nicky Bradley a Shanador ó Fine Gael a 6 faoin géad, agus sin Mary Sweeney ó 1 a 4 faoin géad, Noel Jordan ó hin féin a 2 faoin géad, Neil McConnell neamhspleách a 2 faoin géad, Nuala Carr an Ghaeltas Glas a 2 faoin géad, agus sin an dhéisian Carol Gallagher pobalbhreith Rabach a 1, Éamon McGee ar a aontathe a 1 agus neamhspleách eile ceathar a fuair níos lú ná haon faoin géad mar sin figur dóibh in san tartaí seo Kim McMenamin, Frank O'Donnell, Jerry McKeever agus Claudia Kennedy ó Iana Fáid agus bechorda mar á freisin ghfuil berteide atá a danimníil tréis don loch sarvéireachta Donnaman Ceistecháin agus mar sin níl siad san áireamh na níl siad luaite in san sarvéir seo Vincent Bradley agus Arthur McGuinness. Agus rinneoin Ceistecháin seo de híine agus de a Harnchacata si sin rá an 5 lá dé agus an 6 lá dé an bhíse agus ceistíú 5 duine i Gordon Tarvey. Simar atá na figurí anis cén bhrí ar chóirúin a chóir a bhainteasta. Áine Ní Bhreisleáin is tá talamh se siúlta agat. Tá an báta seo hana féin agus an can an Tuairisc go rinne tú de RTí is an treisin ar na dáid ceantar ar fad sa tát. Ach go éad a bhhair faoin tartaí seo. Well, ní chuann se intas a béarm go léidir agus a Pierce Doherty agus go sin ag buir a tlua. Ní chuann se intas arm sa ggóil pat a cóp chun cin ar Charlie McConlough bhí mise a tuair seo aineann gur chail pat a cóp a híhanna nuair dhearna le coppla céad bhóta in aríre. Tá se ní chuann se intas arm an méid ibre agus an méid mar an stacarart a tar bonige ní le coppla mí an nuas a le coppla blian an nuas agus gríomhar a talú. Tá Charlie McConlough an éit níos fálainne ag dó dhéag fan géad na mar a hanig mise mar geallar an éit bhfuil se site hísan sin ag antar ag lenaí hísan in a seáin críléir netbhil an damáiste Maica agus mí hestar beidir generalta leis mar ara talmhaíarta iascararta agus mar sin dé. A tá se sontas a Pádraig McLaughlin na hínéag, Thomas Pringle hínéag fan géad, híl mise beidir go méid se níos ísle agus go Charles Ward dá bhaicad an fuirtí cúteamh níos airde na sé fan géad, mar sin tá sin tá samúil ghfuil Thomas Pringle chontae, caihí se bh chontae me se geirí a híchan a choneal agus bhí Thomas Pringle le coppla téchan an nuas, ddí leis a híchan a choneal agus níró a crackan na clúise a héana agus an duine bhí in na dhé agus Jerin go me se sestal sin dáhfuil rodí gal.
níl ha mór milseán a hahain bháta ina Gael agus tá Joe McHugh imihe for Joe McHugh ní Fine Gael den chéad ré in iar-aire. Tín me John McNulty agus Nicky Bradley man na gartar daneacu is an éirih agus na haistre han omlainnig an daile nelas a gom go mar a has an kinsin. Ar chódam beidir gur ceist cin an sinanta seo mar go daine rá gur chógameach an ráta aistrethe idir an dá fríomhhartí sa chóréaltas Fine Gael agus Fine Gael. Níos sár ná bhí sé an bouta déirnach a mé mór an aistreachán an dáileat idir an dáhartí díorchanan. Hoca go méh agus tá sréimhse sin genta sa rialtas agus beidir a gantra hanar na bhil net na bhil dhéar éitiúla seaart, beidir go jocuile na haistrahan sin a bheith bre leidir be na haistrahan leidir go maiith ó hiú chin féin de mar as an dúldífa sin ach an troth sin féin an tríú duine nó Jordan a gal sa rés ní icim gannne se rudder bí le chorla bháta chin féin in a rire ag bitir go muid se da bháta John McNulty agus Thomas Pringle a tá hart fan cheantar cíarna. Be se samúl go démar a bheits na haistrahan, be se ní samúla dúsa go démar a has na haistrahan a bhirte ag bhí an na fáil. Sin na néite me se sinna net bhfuil a cheflint tá rinnear bí chuinesúla chu sí polaitíochta sílam go ddíige dílis agus a tan bháta de dhéana fáilin sin ba bháta pásanta tan da rinne a an bhirte acu na ba bháta páirtí tan go démar a hain díl seart sin. Agus rudháin ar bechórdum dúin na lua sílim. Ke go méidir nach nachra an tar go duine sú leis ó híh hin féin de ach tá scíar hin féin den a bhótaí an céadam omlan atá iar-aire an fortíos tá trúach an bouta se. Tá sé tá ístú má takar hartar a defuin géad da a chuig fin géad a bhí acu pí le caiisá chóta an uairnach ach an bouta se ní da a chuig ach tríocha chuig atá de réir na vigorí seo gur sin intasart. Ní chorann sin erid sin intas arm choir se intas arm mana mé Pieras a dáhartaí cinna tlua mar geallar an prófáile tá aige in san chontae. Tá sé íslíthe agus nelas a go an bisin mar geallar cheistin maice beidir go sílinn héin gur sinna tá buint beidir chudan na bhótaí ó cheantrahanna bhfuil sin féin ínta léidir mar hamplapaidir me gláchain in na seáin. Beidir ggóil go leor na bhótaí sinna gal rá Charles Ward agus páirtí cúitih céad Fine Gael sílam agus sílam gur cinna na condaithe saohailte me heag sin a ré atá nu na ngáil da fuirtí chin féin, beidir go mód díma éirithe aú ggóil sin tití sílam gur fi a seart pan hín Fine Gael den bhótaí dréfar Pierce dohartaí an nuairhearna an fiche ag fi a dá Fine Gael an nuair seo sin titim da chuig Fine Gael tá sin mar am sontas a da rinne bhfuil an profil sinnig agus an tahantas sinnig níhain sa chontae ag an néisianta. Be se samúil súla chuinealtar sin ó hiú cá rathaid a náistrahain an bhaine se de lig sa fuirtí nó chu jocí beidir bhótaí thucu. Dinny dohhailsa agus go generalta agus beidir faoi de fartí hen go háir Fine Gael, which is the dribloid. Well, tá réite a go bhain sin tá idir an dé iar-aire tugaine tá dóigh Fine Gael agus sílam agus an uairhearna an dhéhíle agus a fiche fra bu 3 pointe hart Fine Gael. Tá differ mai sin a 1 pointe hart Fine Gael. Ní bhta sí jogaine a galiste has a téchan seo. Tá sé suntasa an chead chuigir a tarliste seo go bhfuilse an sa Dála ná go ribhse an sa Dála cheanna féin. Bhí ceathar acu a bhí an sa Dála táidirné ar scar agus bhí pat coparnáin sin na blianta fada go dtí gur sé híchan an san técha dearna agus tá sé arás a ríis ínta léidir agus mar do déide ní sé an gopur le chuig bliana agus sílim gur a sprucha bhí ag a gcónaí nó an síchan seo arás. Le duine ar bíd tá go mór don na teachtaí Dála béidir sin fada go leor níor bhhaile gur sinna dearú a bhór de híl polaitíochta de híchan a chaú agus an náide bhí an agus bhí sinna tuairt ní smó bhí sinnar éidir a réir fat a dúpar sé go cruúé. Maidir é Fine Gael tá ag sé agus a sé agus tá sé Jackar tá bhirte go cócharm agus tá Fine Gael a chuirmsa le dhearachta dhéanú síchanna éil. Wacu sé den isis stratis uair acu agus
a go bhórtaí agus go takeíochta a chathú tú hir de rinne an bheirt acu seo. Is stoigh go mé asisiú an cead go leor a mar dúr a smidig a chail páirtí a ribh síchan mar go raibh an dé har bhí acu go roiise bagda ar chóchéim agus go duine ag deile sleanú iste hatrú. ó hí bhína Gaelte cé agenú cé eici a bheith an seansas fearr gapal tú. Well, hannig a bit a hín caiimid cymni gur glacu an pobalbhreith seo tá deir na seachtas fa gheart. Le bailí fríd, ní slú harfa le bailí fríd an fágtas agus higla ar a mór hart an san námatha ag tear. A dé iar-aire bheagán ní raibh sé de bhainteaise acu gur raibh sé don sa Dála ribh. Bhí acu le aine a chur a phobal sé John McAnulty tá aine bheasara ar John ar fud a chontae seo is ar gróé is ceanadí a scríbhí pobalí agus mar bhaine seir ar an na mamsaí. Dúirt go wasta go mór a gúisi Lucas Gael agus bhhaine ar an na man. Agus nu í bis gur hart le uirna gáin sin is socarar hannig sin trasna ó tusa a tabar bhainisteir. So bh aine níos mó ar John na bhfuir Nicky. Hannig Nicky is da agus fiú seanadar daithe agus níalbu de ha chur aine aíis. So dan bheirt acu chaim a ré go firinne síú go mu níos mó seans ag John da gorí gur is muid ar daciaú hir dósin ná a Nicky. Agus mar sin le dromas na rud ar bhéile bhí sé a bhainteaise hart iste ní leine airí agus a bhí ar John. Ceantas na rudí chur an intas ar mar nó an fuartí cúitiú céad fan géadúir tá luite a ggéidir sin go sé síos go dtí cé fan géad. Agus sin go léiríonn sin géad. Ever a hín tá dhearthar is tí buí de cheart léir na hagáide an nuna seáin. Tá sé an romchéin, tá sé bhéirn mór an seo, tá sé an romchéin sin ever hín. Agus tíirinn a bhegan ná bhóran go a teannas a bhí an sin ag dimart mar tá go leor daoine héanam go na brú céan leis tá aigear chu ar foiil 500 míle na harfa sin agus tá go mór daoine am bhhuiirmsa bhfuil fanarú a gan a ré. Agus go tithe deanta nó go tithe ar gáid na tithe uaire leis an airigid sin agus sinm go raibíon teannas am has. A rud eile mar dúirbit na máin tíarthar in na seáin beidir go bhfuil sé bhata níos mó na tá sé eil san éite ó bhfuil sé Is an ina seáin atá an dochar a smó. Sin an éite bhfuil a brú, sin an éite bhfuil a teannas. Tá sé chapta sé han éite hanis an dhéisi go léidir agus a bhíon sin le coppla bliana nuas. Filmúid ar chósaí Mike mar is ceistúra agus i dtíar chumil Tharaon á teile sa tír. Ach Áine Ní Chiaráin, ce a bhhar iarrán sa faoin tarthaí seo. Figurí seo go bhfuil sé an séir cé háfar go mé gáithánnig sin féin gáithánnig féon na fáil agus gur dúirí Thomas Pringle na sála leis. Is dói an bhórcheist gur ina Gaeile. Vís acu le fad an lá in nachmeach Joe McHugh i seaasagá, bhí sé tíomach an fáirtí. Becheart go meach siad cothú daoine agus á dúirt a rá, anas go meach iar-aire acu i bheith in an bhfuil san nóíocht agus beidir gnéireach níos fearló ná méid atá feici an seothagaigh. Rud eile a rihin le ná gur chuir an dáfáirtí eile fí an na fáil agus sin féin trúr san nóíocht. Agus is léir nach seft maith a bhí an sin, mar ní raidí leis an tríú iar-aire I gceachtar cos má tá figurí seo ceart. Tá Pádraig Mac Coille mar hampla bhí sé os ceann an chóta an uair dearnach, bé sé I lorug bhótaí an irí seo níos glacham leis go mé an teachtáin níos díalse tíbh si go hen féin ná mar a bheith go bartaithe eile. Agus go bhí sé rinshwaith den chuig fan géad atá le spáráil ag Tuairisc Ó Bhéal. Ach bé sé bé bhótaí le bailú aige.
híla go méidir freisin go bhfuil éon tú níhé go bhfuil seansar beiche acu híchan ach tá si dig feú gach ile úr go bhfuil táchan agin. Dearí níos fearr lo ins na táchan áitiúla tá rint cóileoirí chundéine acu in áitecha éagsúla ceam go dtibhann mochan de héin a gon de bhuio. Agus tá fás chutha ag Mary T. Sweeney an bhóta a ríist an iari seo. Inis is ceist cá nimóid an cear Fine Gael sin inis nuair a bhéis si á aistrú amach. Agus bheith túr má bhád níos fearr ag Áine agus ag Dinny den tíreolalas agus cáhail sí lonithe agus céhis in an bontáiste ó bhain. Mar a réiti áine sin tan Mary T. Sweeney bhí si an sin an dhéhíle agus a fihe agus ní mé gach ar an as an a rinsi ag an náam sin agus an grete ché gur hasasa si da éú agus mun siad sin ar sun na bethe agus mar sin dé go ha an chuid de smó donna chuid asisichain heag Thomas Pringle a bhí ar a tíhile den spectrum ar fad agus sílam sem na neamsplahaid nar a tá déú réite go godin sin le chéile agus go dé sé ó neamspla hahain go dtí neamspla heile an danchail ag échan dus na pártaí móram. Agus mar hapla anhar dhearna mar hapla hí ferraspléir mór ag sin féin nar bhí Piers agus Paddy McLaughlin Tuffa agus an roiad nar chuig an ferraspléir sin chuig an chuid de smó acu for dhéhíle agus seaardéad acu ag Thomas Pringle agus for míle agus chéad acu ag Pata Cope agus Katie ag an chuideile. So an dhéile ferraspléir sin ag sin féin ag foiinte seo ach mar snéad ní seo ach an dá chóta. Tras chuig acu éide tá ghé chóta acu agus ní ar bhfuil deutha bit na bhfuil éhi chan acu. Dúach le fin mar dúirtmid ar báil gur bhóta na scéir hin féin an bhóta de an na pobalbhreith se bhfuil sé leidethe ach tá scéirí an na fáil tá neartú tá méadú réú go fáil an takeí ó fithe faoin géad go dtí fé chuig faoin géad. An dóid sáine well duine be a cháin Bhreisleáin beidir dosach tá sagan gur a teannas an agus nó omíocht ar an leid idir Pata Cope agus Charlie McConlog. An dóid níos go méidir go mranná siad ar an a lochtaí an a fáil gnéir si well tá ní ana nóíocht é an dochar agus tá sean an dáthíoch an áil. Ní enan omíart dohar a bí agus beidir gur dhearthaí a dúil caidir a bhéagsúla acu le Canada a buirtí fásta agus beidir ghfuil sinna gobar ar bhelaí éagsúla don bhirt acu, bhí go dúir caiinte go héisiúil in sa chontae le seaartain na gá nuas na bhí daoine ra bháin goí maiceist a Charlie McConlog agus gur an chainteo gáil coní de heachta Dála agus de aire in nine seáin inú na ngáil go mó aire ag bord a rialtas. Sílam sa fásta bitir go ratha chud na bhátí bhí Joe McHugh beidir na ró ó bhaint nó hús mar bhátí leidre ina Gael a gur bhátí bhí ionda Joe McHugh go pásanta go dtí go le chuid sin beidir gáil ará a ríiste drá Charlie McConlog agus Pata Cope beidir mar geallar an córéalta sa bhíon fian na fáil fan na Gael agus gur daoine beidir in san tíú hocaile a ré ní ar an tíú chuaid den déil cheantar iad a gur raid se beidir ará a ríis beidir a drá Pata Cope beidir go héirí chu de bhátí Joe McHugh a se go le bh samú agus ar bhela a mar eilm héin ma enan bhirt acu an sihan McConlog agus Pata Cope go dé mar a hetí rodí a mahan sin ma heire beidir a cuairtú si a hannig board realtis na mar cuairtú arartí sin sirathe na sóisirathe na mar sin dé mar déirú go leor is éirta tá na hartarrá sinné a hí hena chaú agus breisiú polaitíochta agus a gáilrá a ríiste han a has éirta tá beidir de Charlie McConlog a hí hena choneal mar bhí se foiil go leor céanú ní bhhaine na cheantar héine ar fod na condaid. Gohéirí mar geallar maice agus an seaú a lachseil in na foiirtí a fásta cuasaí talmhaíart agus iascairta fearra go leor fasin. Tálaí an áiticha eile freisin tá go tá fenne méí spréachta leis ícuocht i teachtar seach máil
agus Dinny ágáil an chuid dáháir ag sin tá áitecha áirithe mar hampla bhfuil cimín agus ará Dinny a fáil ícríochtaí éireach a Escúil sé I gantar chuidnithe tá rialacha an náhrú agus tá bé na felliméí híos leis na hícuochtaí sin agus tá anmhí hásam maidiúla a canalóg an ábhar áirithe sin agus mar a deirm níon I ddír chuna leháin natá sé sin cloiste. Áine Ní Bhreisleáin, bhead á láirling faoi chósaí maica, mar híleach daoine beidir go leor daoine. Go bhfuil gúil na scémannaí cúitimh a an rialtas, go siad fésathe agus go gapadí spéidir nach bhfuil an scéal maica chomór an isis I méle phobal, agus dúir an na vigorí seo sa pobalbhreith, gur cosúil nachhfuil sé in scéal chomór nó na húdar gearáin chomór agus a bhí. Ach céáil ferragach nó céáil imníoch atá daoine faoin scéal seo. Agus cin míú bheith agus mar sin an bhóta fuair an iar-aire an fortí cuasamh sin ar Thomas Ward a sé Fine Gael de an pobalbhreith. Jerin láat de méthe an seo anú na ngáil de méthe a gáil háart a gantratha éagsúla níomhhaine na seáin agus litir canan bhfuil beidir críléir na faibe. Tá daoine imní a faoi, tá daoine buailte leis, tá imní ar ghaoine bhfuil tithe tócha cúla beidir Jim líana nuas fiú go dáisithe an maica seo a tearthan cinean a go tithe a bhorigneamh de gasort, tá sé tearthan cin go fáil a halaí pobl agus an inid phoblí fásta. Tá sé a bualú daoine tín tú ina se mar ghfuil na tithe a legan nó ghfuil codan teach le legan agus tín tú amach ina seáin is stáit omlainne in litir canan bhfuil scafal hátar na tithe daoine bocamá. Tím héanaar na main hóisialta leanam go leor daoine agus tá siad a cantir an phróisis an tathe athógáil agus a glárag tí lethir na chuire agus mar sin dé agus is faibatón fiú le just brat na gannarí an scafte móra go bhí an na réir chanig mar na main hóisialta go leor daoine go léirú ferigin ar luú maica gus sonra mar aib agus scóil de mó se má le clían nó etanseart go mó se ar bhair liste den na garan tá se mar chean na cuasaí tíhíart agus tan tíhíart agus an maica feitte fuirt sin seo. Ceir é an fés nó an tarró ar thairiscint an rialtas a hastíí na ghaoine dear nach bhfuil chur fáil dás. An rud a hastííon bhil ghaoine na ní bhhain go bhfuil cratla an tí a galibh néirih a go mó dúchraid an tí agus ahan rud a héin leis galibh clúdaithe in san scéim céad fan géad agus go rudí eile galibh me tá fiosa hain bheith gan éire eile déanú go gada th sin faoin na rialatha planile bhí go bhór mí heastarta margheallar hátaí scrúdaithe iniltáirí a bheith ceistithe ag léadí cóirla condae agus mar sin agus an próses a éascúd a líní tá sé inta dálaí agus tá na daoine eile go gal muoína cheile go bheith siad go déir an duine a rií le cinál náda eile codúla na go ddíara a sé agus tá próses inta casta a sin cúitih sin an tíhil aine mar a fuirtí puirtí cúitih céad fan géad go méid ahanrod clúdaithe agus nach mó daoine as póca mar gnéir siad na áú an locht gur hálaí seo dífa agus den na go tithe. Agus mar glúiseacht a rá antaíocht aige agus anna bhí hásamh chuir aniu lech agus an agóide I maiile clíoch maiile le dúnaáil. A bhfuil asentas is cosir bhfuil asentas mór daoine rá mar cin míú bheith habit ar a bhíor ísisiúil seo. A sé Fine Gael híach daoine beidir go meach takeíocht níos mó daoine a bhótáil de réir a mí hásamh. Caithim a ren ar a luisiid go roisiid chun dhéireachar a chun tasí sa le ro dhéireach ronaithe acu dúirt me se cinse a siachan an seo seohan cíál single issue ar bhealach tan san chondae seo a lethir na huire ach roniú dhéireachar tú muoich mar a dúirt duine sin den chrí léir da mó Charles Ward lonithe I mála litir canan nó ar lehanis ina seáin sílam go mó an takeíart agus an bué atá ag daine anú na ngáil dá maice aige. Sílam goí maice go leor astrahain a nó dar na ré a sin chiad ré a se do lárug Tás galt sa fáirtí chud duna daine a bhí inta glórathaigh tú san nachtas agus a caiint faoin chúitih
hitse de mala díile sa fuirtí mar geallar rií arániú le van na ggólaí agus an fachta sa runniu don na téchanéúile. Paddy Diver or lorí mór a bhí ag maicha tá sinna geirí rií tá builte le maicha a gal muoín fuirtí chin féin na Thomas Pringle agus is cinnte ggóil sin ggóil si builte a bhhair sin agus cinál ggóil an trid in bhéna sin a chur astífa a sílim de mó dhéarachar an ins na cantratha leidir sinna tá builte le maicha go mó beidir couple pointes a bhris in sin ag an fuirtí sin le siochanna eil. Brehé rodí ar na háistratha nach te Thomas Pringle in éh had a bh glóra ar son maicha tá sin féin chomáid mar sin beidir gur sin na nete bhfuil siad builte, beidir go ratha siad aird go leor a níhéana siad an léim sin na neirí seo. Well, díreach le closú a chur ar a good shot an chórá seo. Má agus a cuimhnú ar nói go déan thoraí pobalbhreith mar seo go déan siad a bhaimar na bhótálatha agus ar na páirte a freisin. Ach an dáileh gur dóhíonn á bhallart gur bert a chuin féin bert ó dhéana fáil agus Thomas Pringle an Nelsblach gur béis an thora is tóthaí a hílha bheith roin ag go buinte seo. sin mar jaarcan Tuairisc déta a hart go dtíine gur sin mar Harlaíonn sé a caiith a cymniú bhfuil citis le gáil go fáil agus an dé iar-aire a tugaide gur siad málaigh teaiste han sa réasan Tees go bhfuil an fartas atá acu ag ceanú agus ag géirí níos léidirm agus speisialt le John McNulty tá sé tá foran mór a bhuaige a lethir na huaimh tá sin go trídí a bhuí ag Nicky Bradley go maiid agus go bhfuil go leor le déú tarlú go fáil agus na eclan buide go gahir bid go bhétí an stráteach airtha go bhfuil seansagan agus mar hampla na hinta an rudé an pobalbhreith seo na dagan sé a charbí nes na pobalbhreithe a test na pepper náisiúnta go mar sin. Chus na pepper náisiúnta tá Fine Gael agus fianna fád agus bain tá sin féin an airde an seo agus agus tá sé a bhhailart scéil ar fadatá an seacu. Ach deirtar a gcónaí gur áitir lehéh dúna ngáil. Tá sin fear agus hannig mar chunas na referin a bhí an le coppla le rid blianta nuas goró má déine go mar suas an bhainte géin agus mar sé caiú le seach deile dé tír. A mar dúirt mé léironn sé tutar de rud a hála an deirú se chaiteim, deirú seaachta a chaiteim agus áhacinn sé mar a rud a dúirtú dá agus a híad an mar sin héin Tálaí an rudí tá chud bhór ráiste an sin agus chud bhór neamhsplathaí sin nar a dearma sin an áide go ráitean na neamhsplathaí chuid neamhsplathaí eile ag Thomas Pringle agus mar bhí mu duine lágar a talú, bhí téchan go rí a táiríonn sin na téchan áitiúrim, so has a seaart bálar a chóir de chondaid agus díirí len trúra eil. Agus ba léirú sin gur a deacarartí móram agus síram go bíige am hen sin go gaithim duine a gur arás agus agriíad úr a chrú an talú a níos hí fáúntas an sin ní roiin agriíach go técare agus a bhíisiad le blianta a nuas hí ar go dhéarthaí málaigh teart a se a tá 2 fan géadagan agus from 3 fan géad a nuair dhearna agus from sián so béle feiceáil. Áine Ní Chiaráin an dóile gur dódó a hen sin féin fianna fáil agus Nelsblach an éisi rud a methasúlas na dorthaí seo. Na figurí seo cinse sin an rud inis ar nóid tárá geistis na figurí seo mar atárá a gcónaí faoin na pobalbhreithe agus tá an pobalbhreith áirithe seo is sampla softbeg chucéad cearcha trí. Agus tá lábháil aráide de cethar Fine Gael a gceist ach ní dólamsa gur cethar Fine Gael a churfar le bhóta ina Gael sílam go bhfuil an ceartaigh daoine go bhfuil tá siad de dribbleoid sa chontae agus becheart dómh bheith galbhú dó seo bhád rih seo. Áine Ní Bhreisleáin chu a híann tasa tá roin arís a gcónaí agus deláid ar seo agus an lábhótala de réir na figurí seo. Tím hí handa chin féin hí handa dhéanana fáil muna dagan barú milltena agus dlús le fachtas maice go rathe do maihan sin agus gnéidir si le daoine. Seán chance bitir an chéad chance a go bh stíon éilean bhátaligí de Charles Ward agus gógi
fáchaine suíochán Thomas Pringle nó Pádraig McLaughlin bidger nelas agam gur sin an chéad go bhicinn so sin bidger an rá a déirinsa bhfuil chance go fáil ag maica chancebag a má chorann siad má úsáidin siad an pobalbhreith seo mar cíál kick sa tóin le gáil le na bhachtas agus sin mar eicime man na darlan rutin teart milnans na té le tal a hart go bheicimiid rutin teart a gal bonus cinnan se honú na ngáil ní bheh agad Well ceart go leir lémuid cuasaí díospóireachta ganúplanóid ach tíireach tú nar deanta duine. Níl tú a lán ammanna ar a gláid fós nó lán fedadóir aber in an gáil. Tá tú stocharacht? Well, níl mé déanú mar an tá mé a maithas a isle art bliana agus well tá Dinny tá John McGinley is Cathal agus hí takeí ar léidir agam san sinna gcónaí agus is me be hen leimh chuidí hortágus. Ní me bí lein a gá an ag an Dinny má bach saoil sa teach má well nílas gom an bonta sin an bí bhaanta sé a chaimh ré go bhfuil taú bhfuil me taú gal ag na Dinny chuid cósaí héin agus bhí me dhéanam mar a dúir bin trí chuig a dé agus fé agus anmáid a samhór go an gcónaí agus tá teanhain go a gcónaí leis na cáirde bhí agam agus na cóileaí a bhí agaman sa Dála le blianta nuas agus ní chaileann tú de heb a gcónaí bhín sama godón a tagad an pointe go gaiith tú a ré an tarse a hórt an chead lúile. agus ní riile an nuair seo an tarse dar réir chaslarte beidir go gaithimid fanna le téchan eile leis a tarse a hórta ina géalir an sa Dála antar seo. A míon aféil ar tríú nach bhfuil tú i lá an éanaí a gcónaí i d deach lein nó ach lein. Ní chuann sé go minic chaáil na hem go báil clíadis agus ní smuoite ní chumhíhan fiúhaid le isteach a teach lein. Muna mé gal stefa chuine chuidir airde chean sin. Buan tú a ré, tá sama go don a bogan tú a ré agus bhí me intin deanta suasa gom gur am a ré agus na blianta tá foicha gom échaá mar a smílam héin agus síirse agam. A sin réite mu mé anna háitnam agus anna holt is na blianta fada a chaimbe in sin agus tá mé bre le a héalanis tá rudí eile taiste agus bhfuil genú achchadadas le cáirde a bhí agam. Na ví sa bhtíar challan tú teanhfuil le daoine hí na luchárde go mar ní bhín amgad a higad é sinna achnú na niise agus buú le bhhaite réine agus níos mó amach a hála. Ja, bhí tú caiintear heistal an sin neachcha tú haine go mór leat. Well, bhí mé na stáitiíontaí go mór san luíocht an is chaimime míon sinnta dhéh líonhang an na stáití an na Bible beltmar a gal hart fé trí seaachní da mé hí me an Afric háas agus hí mé beor éithart fod na Horpa agus mé ruda well hí ceartta go leorm bag san na heilein seo a ri hálan a Dála rin mé cuppa cruús a go bhhaid agus hí mé hen agus carad am chuid atá iar-aire is a polaitíochta go maiid Pat Breed is chun chláir Space go sé géiste le an chaim for muid an vertegrinn agus rimuid a rémuid chumuid ar an nail agus chaim a ré go mé anna holt agus anna háitnamh agus anna Harbh sin agus an severas Seandalaíochta well bchoid go mósta gom sin mar go dear mé hen seandalaíocht an UCD de blianain agus taí seanolaíochta a ríise chaáil. Seandalaíochta. So tí chearúir a han bliana agus agus higla mé dhéanú Tá léite go fáil buhas na dhé agus tá luch na gas gom go fáil agus tá sé sin agus tá mé bud soltas agus spelling é sinna chluiste. Leis mar dúirsa tá idirá éspóirecht. Ará si mar fád a géistecht leis an déspóirecht omláin ó hús go deire gach faculté
a réir, agus an déanúir a caiint a réir deún. Farwória. Farwór. Agus chunéart, Dinny? Dinny a dasagad sin Áine. Áine Ní Chiaráin. Ach Dinny. sé chuidir gáile a gorí go rá déú haar a Dála de hí súla bhile gom iPad bhí be léú rudí eile agus tar tuas le hééis an definitions a ríis agus ní hilam gur ní éú gur mar an rédi ag géiste leis. Go daine bí me canlainniu dé go leor acu gur chontae godí gur chontae de crippe mar a bhí sé le bailí haar. Sinna gur sé ráide, ní hé gur sé ráide a sinna gur baríartan. Agus ní rodinnear bí ebutar go sé ní beir da má beidir da má ní slúdíí barte. Áine Ní Chiaráin? Se hí mé gur well nuair a chola mé gur an déanú ran, bhí mé déana trúa go Katie Hannon a bheitá láhrú mar tá sé Jackar a hóhan trú ó cehar a chuneal ag imach gan tráchtaire dhéanúr ach hí mé gur go dearna sí an job ar fad. Le bheith fearneach faoi, ní híl mé gur chola mé éon rud nua. Dá ma bhótóir mé a bhí a lorug tróir éigen leis an gcuile ma bhóta a chahad. Ní bheith sé cloistí agam a réir. Bhí an sean treid a bhíon ar siúl nach mór a gcónaí a seachas idir fion na fáil agus Fine Gael ar nói a bhí cinál ní agam an néirn béasach le na chéad nó an seachas éon duine eile. Bhí trú agam go lehéidí Cian Ó Callahan ba léirdom go gahí gur cathúisteach ag an nóméid dearnach é agus tá sé an Jackar nuair a hálíonn rud mar sin bheith ar de thuimhnas. Ní dólam go rá éon gá le chuid go na pártíthe bega a bheith sin chorabich. Ní bailach amháin nó bailach eile ní bheith éon bhaintseachú beidir le rialtas. Agus dá ire sé de hasí an bobalach las nó céir de hálach na pártíthe éagsú le cechaí a bhéitidís réiteach le chéile le rialtas a chuir le chéile. Hílá ón méidir chunig mi sé réanó agus chunig mé forhór an chlár gur sirí áirithe arsúl le Ivana Bacik agus an loft daibre. Híl mé gur thug siise freigra ar sin nuair a dúirtí go meach siise a lera cóbúlaocht ar a netich le tarintteteach san rud agus nílas agam go mé mar hampla más iad Fine Gael agus fion na fáil a bheits a lera partnéir eile. Nílas agam go mé siad san ráthóce le grúpa mór ón etich le a haringteachán. Hálaing mar sin mátá na figurí cinál tean ina dhé go mé mu de fannach tamil más éon chóhra díospórach na híthe réir sola mé rialtas agan. Well sin éon cheist thug mé faoi dara gur thug méid na thuúchaáin san traseo sa fudréile rinne cúpla láhain Tuairimí Toghcháin gur thug se seanna bhúnla ar na díospórachta seo agus meastal a bhfuil an ceartaici agus gohfuil ar bhorhhar nó beidir ar bhorhhar faoi bhain dahad le chéad nach dog mu dáard agus nach dúirt patlaíú an Irish Times dúirt sesin capam se gur a bheith an duine bear sa díospóireacht seo ná an duine gohfuil meas agam séir agus a bhótáil mé ar a handúir a som. Sesin rá nach náthíonn sé tuairim ar be. Well, níor híl mé gonearna éon iireachta réir le daoine nach bhfuil an insin dínta sús acu a bhealú le bheith fíorneach faoi. Dá mar rud é go ráthar dá ire faoi sin sílam go meach níos lua an treid agus níos mó cainte faoi folasaí. Devan chaint faoi folasaí agus faoi rudaí is féidir i dhéanamh. Agus Tás agad nuair a bhíonn siad de cant faoi cuaram leanaí a chur ar fáil ar €500 an aine mísa. Níl sé sin réalaach forhór na náteach bhfuil aithne an chuid eile agan orthú.
cechuí féidir lo é dhéanamh, bhfuil siad chun na háitechatá sin a gún na síos. nó bhfuil sé gceiste acu rudaí dhéanamh ar nós rud a hálíonn mar hapla dasanna, go mbeadh gach bonscail, go mbeadh níoscail a gail leis, agus go mbeadh sé sin ag an stáit. Well, má hálíonn sé sin sílim go rud iontacha bheitchan ar fad, agus go mbeadh Dinny bheith a gobarrán, go mbeadh túrastar ceart acu, go mbeadh conéalacha eagrán ceart acu, go mbeadh conéalacha síre acu, agus rud mar atá ag mónteoirí. Ach ní hinnan cinál rud a chúla mu de réir agus is cinse nach é sin an cinál rud atá cleisteaganne agus iad a caithfh gealúntíle. Sílam an méid dúirtú an tá ceile ag teachta níos ar an teachtan siúgain idir na trí ceannarí sé sin Fianna Fáil Fine Gael agus sin féin agus go mé deis ní smó an sin ag díine buntaiste mu a hen sin agus beidir bulle a eil. Bhí sé rá scapaí ré agus bhí sé deacaríú. A be ceanna tá teachta níos samúla. Ar a drogfu tá se baol sa nachta sin go í bhhart nó cheadúine siúgain coppla le rah an téchan má bhín deis áthú engineir ramar bí siadm go sin an nuaire ír has le dhéanú ní an ceanna bhí an ré. Áine Ní Bhreisleáin? Sílim tá se haláin héin ar bheith dóhéanta deir a leisiil inispaach a chinál a bíú se a scélan nó bíú se stúdio radio mar ghfuil tú smuitiúir am go dé méid ama tá go a rií caiimeá lecu seo caiimeá lecu si íonn seinta technúil agus níon tú an deisiáil go min iste an agantí agus policy. Ní éan ná bhil tinachar ag disparartí mas smuitim siadidir hisparaart na huachtar an airtain ar a bhíon disparartin arsúil agus Fhine Gael a bhí gal horta leiles agus i chéad le bhí a hanrod chontae bonuscin margheall ar gisparart a Harley ar an telefís. Bidger ggóil in den sin genta suasig forward na líine arcan ar gisparartí agus bitir go a lára cíál well sin rud a bhí a gom gnéad siid mar sin aontíam nó ní aontíam mar a bhí me gal dhéanú cibí le na Canarí agus cumininic is cíál teachrachaine an daoine buhíí agus a scartí agus a gargal le giile sehas a bheith a genú lé ach sa bhfuil beidir mar a dúirt sihann sin go raibh banna baite go rahfuil ní rahamidine ach beidir a bhhar leis an éite lé agus an sin daine le rahfuil neal dóir bí gúil midine go le Lord leis sin féin mar hapla. Tí fuid danmid mór fadan ar dhearna le go mar réaltas boníthe so mar déir se tá dainteart a go le háart le mar a go a chéineart a a délainn. Má leis an désport idir an trúr idir na Canarí de mar tegan Mary Lou McDonald, Micheál Martin agus Simon Harris. Go méidir má ágan tú cuasaí átúla agus is rud mór sin leatí go bhfuil deise go dal bhaimar bhótálathe mar go méid daoine ní sam céhhéad duine ach go méid daoine arála hain bhhailm go mecha duine seo nó bearlam go mecha duine seo seachas an duine siúd mar híiseach. An dóileh go méid táhacht leis ar a gaiisisin? Bé do chuoine de iar-aire a chail. Tá rud a lútú héin is dúisce. Tá daoine áirithe nach meaning ar an telefís, daoine de iar-aire, daoine faoi bhain rá scóir déring nach bhfuil an áirt chéanna acu. Béidir gur mó éfacht de bheith ag padchréile nó ag na meán hóisiilta orthú ná mar a bheith ag an telefís. Nu ag gita 5 second ar TikTok ó díosbáireacht. Díreach, go díreach. Agus beidir gur béis sin agus gan abras péine na haparáitic sa lig á dhéanamh sin cén fá nach meach. Tá acu go maithanis an éfacht agus an bhaintáiste tá gail leis na meán hóisiilta seachas a bheith ag far ar an telefís agus má tucann siad amach lína maith agus bhí coppla lína maith a réir. I coppla rud a dúirt chéandaine. Padar Tóbín san áireamh nuair a dúirt sé faoi Íonna Fáil go rá siad folamh nó folúsach nó rudicint an cheannáil sin agus Mary Lou McDonald bhí coppla anmhaitheici ach agus gan abras tá mé cinsin í bhfuil mé deisiniu heicáil ach chuir mé geall bhfuil cuideachú sin ar na meán hóisiilta inniu. Dinny an dóileat go méid tunnachar ag ar a gaiisisin go méidir go meach de fartí héinú páirtíir be go bhfuidís fótan na gáinú cúpla chéad má
má bhíon teachta láthair an cheanara sa díospóireacht mhór idir an trúr go héifeachtach. Sin gohfuil deis acu go mé deistí smó acu sinna dhéanú an san díospóireacht tá máróin ná an ceilimhí an ré. Ar an néhar na bhfuil an trúr go mthir ebal a díú isteach fálasaithe agus mar sin agus iad a cheisnú. Agus deirtar lom go bhfuil chéad chud an aire, chéad chud an suntas a gcuidí, an an nensin suas go dtí dáhfuil sin gan bhótar go dtí go bhfuil sin ar a mealatheiste. Agus mar sin de sin go bhéú sé tugur ní smó a bheith acu ná ceannathe a ré. Pálasaithe agus mar chun na ceannaí a téna bhaith agus mar sin de agus sinm sin go bhéú se daoine ara. Agus go minic bhí takeíoh gois idir na a bhí Bertie agus Enda Kenny agus mar sin agus bhí si comparaid idir Bert agus Mary Lou agus deirtar bhín buaig duine bhhain a bhín buaig duine ní étar regur buaig duine bhí a ré bhí se leit mar dhearna ní étar regur gur haran duine bí folk mar a dearra bhí se leit ag level hiarna. Well, feicimid céim an iar-aire sló de máirte hagan ach Cabid dear chuir leis a ggóra seo ar bhain me an spéisiás sudum goin gachtain taigéisiú spéisiás agus soltas freisin. Ach dála scéal duine hála bhfuil tusa iar-bhúnteoir in ar láthair. Nuair a chola tú Michael O'Leary tuairtmhí bhúnteoirí agus a ní éificht agus ná bhhailes go méidir sé páirteach nó aon bhainteach le cuasaí rialtas. Agus duine a gáirí faoi agus beidir ar aon insin leis loch leanúna ina Gael. Ceir a héal tú, agus ceir a héalann tú. Síadm go déanú mar deir sa Thiar gur dearnú scéal chaile an nuafa se más a méidir bhí le réige. Dúirt sé gur bhhaile sé héin a gan isteach agus é dhéanú agus má hagann tú chans agus bhí Michael O'Leary sin agus sin go ní smó samige pobliatal na héin agus dan hólaart ná bhí aige gari arú an a Gael a gine bí a deltan scéil tú sé gur se gan hort na bhátaí Peter Burke Kention agus a dar can try so bhí sé dúirt sé gur hanna bheasa ar búnsearí agus tá chláánna chéanars agus mar sin dé go chu búnsearí de obair ar dóid a mar a dúirtaineart chrúin na múnsearí sa déalaí na bhfuil déag héad mí Bertin sin Enda Kenny a bhí na híise agus na híise haar dóid agus Michael Noonan a bhí an éon chaile sin lom na bhí mé mála clia sé sin an chaile sé poetic agus chaile an halsan na dhé sin churcúsaí achta bhuiarta ag gartas ar tíir seo ach síle. Dá mó éon rud suntas an le réit idir fan na páirtí ní hilam go dúirí airde na méidir bhí le ré ag Michael O'Leary leis sin dhéir ré. Ach becheartach ag an meabhrú dó nach múnseoirí nó polaitíochta a bhfuiln tíir seo ach fir gnó. Go dtí a hé. Well, nach etan rud in ar dúró é sin leis. Nar or sé den Fine Gael leis peisceile. Ach peisceile tá anna bhuiochtaí bhí sin ionintach simúil Áine Ní Bhreisleáin Dinny McGinley agus Áine Ní Chiaráin go maithagaí. Agus bíagéisteach bei tuile podchréaltach an dhéanana ag Tuairisc sa trá Tuairimí Toghcháin idir seo agus lámór lána bhótala ar an níl lá féit. Go maithagaí. Go maithagad? Go maithagad.